Makanya kalau buatan setuju, redaksi istighfar saja itu tidak setuju. Nanti kalau Anda kelupaan syukur itu repot. Kalau ke istighfar eling dosamu terus. Fakaan naka lam yuqaddir laka wa bi sholati subhi wala bi sholati dzuhri wala bi sholatil asr. Koyok hubunganmu dengan Allah itu salah-salah tok sehingga kamu istighfar terus. Padahal tadi pagi kita dikasih hadiah Allah bisa sholat subuh, sholat duhur dan sebagainya. Makanya madzhab Syadziliyah itu anti istighfar berlebihan. Karena takutnya orang hanya ilang khotiat, seakan-akan tidak pernah difasilitas ditetir hasanat. Masyhur udah Abu Hasan apa? Asyadzili. Makanya Sayyidul Istighfar orang kata Abu Ulaka bi ni'matika alayya wa Abu Idzambi nomor lurus gampang lah firli. Karena kalau kita sampai terlalu istighfar, kemudian Anda lupa muqaddar. Tadi misalnya Munib eling nak ngedol tawaf. Tapi kan muqaddar ana wong ra iso tawaf disakno, ana wong ra iso umroh di umrohno. Senajan to bayar gitu. Maksudnya ngene, wong aja eling salah tok. Piye-piye biro ini juga menjadikan orang gampang umroh. Mereka diterangkan dados salat itu bukan sekedar apa wajib, tapi juga penghilang adab, penghilang adab. Dzukira lana anna Daniel na'ata umat Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Terus Nabi Daniel, jadi Daniel itu nama nabi. Ya nabi ini Bani Israel, orang nabi Bojonegoro. Nah, ini mubalak cukup, mudin cukup. Yuskol ya ketika Nabi Daniel mensifati na'ata umat Muhammadin, di antara sifatnya itu yusalluna sholatan law shallaha qaumun nuhin maghariku aw adun ma ursilat alaihim ar-rihul aqim aw samudu ma akhadat humus sayha. Jadi umat ini diberi hadiah sholat yang karena sholat itu andaikan kaumnya Nabi Nuh itu mau sholat itu mereka tidak akan tenggelam. Andaikan kaum Ad itu mau sholat itu tidak akan kena ar-rihal aqim. Andaikan kaum Samud itu sholat ma'akhudat humus soyha. Maksudnya mubalek sing ngedol anak sholat itu ora kena adab bener. Adol hajillah anak sholat itu ora kena aman. Maksudnya angel tuh menerangno. Naga dijak hasud gak paham. Naga dijak hasud gak paham. Fa'alaikum bisolat fa innaha khuluqun lil mu'minina hasanun. Ya fa innaha khuluqun lil mu'minina hasanun. Maksudnya ngeten nggih, konstruksi ayat itu tadi kan cerita orang ndak bener apa cerita adab. Wes latihan pinter, keliru. Cerita adab. Konstruksi ayat tadi kan cerita adab dan juga cerita orang nggak bener. Maksudnya orang nggak bener kena adab apa adab itu menimpa orang nggak bener? Apa nggak bener itu tanpa adab sudah ada bener? Suara bener. Ya ada bener. Nah penetralisir adab niku dawe Nabi Daniel ketika na'ata umat Muhammadin niku yusalluna sholatan law shallaha qaumun nuhin maghriqu aw adun ma ursilat alaihim ar-rihul aqim aw tamutu ma akhdat musayha fa alaikum bisolat fa innaha khuluqun lil mu'minina hasan. Arung mawon kok sesuai rak pinter dhewe. Nah terus tatu man adbara wa tawalla niki penting ganggu guru Madin. Kan mau kan maknane kan niki kula maca tafsir Tabari kula maca. Pasti kula ngerti nek sampean rasina mulane tak wacana. Dadi ini mboten suudzon sul yakin no. Soal yakin, seyakin-yakinnya kamu udah pernah baca ya, neraka tadi sifatnya itu menyenangkan sekali. Sifat neraka itu menyenangkan karena hanya manggil orang tad'u man adbara wa tawalla. Hanya memanggil orang yang kafir, yang tawalla anil haq. Kita kan Guru Madin, Kartanu, Kertu Muhammadiyah, Kertu beberapa ormas napa? Islam. Mubalek. Ustadz. Nah, tenggene tafsir Tabari diterangkan laisalaha sultanun illa ala man satruse kafara wa tawalla wa adbara anillah. Kene kan gak tahu mengo sangka Allah. Malah gue jalalan ngalor ngidul. Nah, fa amma man amana billah wa rasuli falaisalaha ali sultan. Jadi neraka tidak pernah dikasih kekuasaan untuk orang yang iman. Jadi kertu Madin ya, intensif Madin kok kabupaten.
Ya, iku gowo ning akhirat iku gowo. Karena itu alasan neraka ndak berhak. Ya, iku narik kita kok wis gak berhak. Hafid, wis beres, Mas. Ya, mubalek. TL apa? Apa nih pergawe apa? Oh, di Mukarome. Nah, jadi artinya gini ya, saya mohon semohon-mohonnya ya. Kata banyak ulama itu bedanya karangan manusia sama ngendikannya Allah. Kalau karangan manusia itu bisa lafadz tuh di zina untuk pepaes atau menyesuaikan kofiah akhir bait atau apa. Kalau Allah ngendikan itu satu definisi. Nah, ternyata definisi neraka itu tad'uman adbara wa tawalla. Hanya manggil orang-orang sing adbara wa tawalla. Kita ini kan amanah ya ta'allama ya macam-macam ya. Ada agama macam-macam orang adbara no? Ngerti nak agama prospek ya diparani ya mau gitu. Tapi kan gak adbara. Ini gak termasuk ini gak termasuk. Nah, ya jelas ya. Jadi laisalaha sultanun illa ala hawaniman kafaro wa tawalla wa adbaro anillah. Nah kemudian yang ini bahasa vulgar yang keliru dari beberapa tafsir itu kata Imam Tobari. Setiap bilang fasbir sobron jamila itu kok terus dianggap itu dinasah ayat kita bahwa sabar itu awal Islam itu Nabi disuruh sabar, kemudian sudah tidak disuruh sabar lagi ketika dibolehkan kita. Ini juga dikritik ya, disalah-salahkan sama Imam Tobari. Dan itu saya setuju Imam Tobari karena saya baca di beberapa kitab yang kredibel yang memang detail. Ya misalnya ini fasbir sobron jamila. Ya Nabi disuruh napa sabar. Dan beberapa kitab bilang kalau al-amru bisobri itu mansukhun bi ayatis saf atau bi ayatil kitab. Beliau ngendikan gitu. Hadza khina ya'muruhu bil afi anhum wa la yukafiuhum. Falamma umira bil jihad wal ghidha alaihim umira bisyidda wal qatli hatta. Terus wanu sikha hadza. Wa hadza alladzi qala Ibnu Zaidin annahu kana umira bil afi bi hadil al-thumanu sikha dzalika qaulun la wajhalah. Li'annahu la dalalata atau la dilalata ala sihhati maqalam badil aujo allati tasihhu biad da'awin. Memang gayanya Imam Tobari yang ngendikan bulet-bulet sidik. Walaysa fi amrillahi ta'ala nabiyahu fi sabril jamil ala adal musyrikin ma yujibu ayyakuna dzalika amron minhu lahu bihi fi badil afal. Tak jamin ke bingung. Amron minhu lahu bihi fi badil afal. Iki karangane wong kuno. Tahun 300 Hijriah. Imam Suyuti tahun 911. Saya tahu soal hadat mun lebih 1100 pinten. Ithaf 1300. Niki karang 1000 tahun 300 dari 11.000 1100 1100 urung ana NU urung ana Muhammadiyah urung ana kabeh. Urung 1100 ya. Atas beliau ngendikan balkana dzalika amron minallahi lahu bihi fi kulil ahwal. Maksudnya amron minallah lahu maring nabi bihi lan sabar. Ngo angel temen ngoten. Sisi tok amron perintah minhu lahu bi. Minhu lahu bi. Amron perintah minhu saking Allah lahu maring nabi bihi kelan sabar. Iku bahasa Arab amron minhu lahu bihi. Loh, iki kitab kuno. Amron minhu lahu bihi. Sing ngrungokno minda. Ya, balkana dzalika amron minallahi lahu bihi fi kullil ahwal. Fi kullil ahwal. Li'annahu sallallahu alaihi wasallam lam yazal min ladun ba'athahu wa ila an ikhtaramahu fi adzan minhum wa huwa fi kulli dzalika sabirun ala ma yalqa minhum min adzan qabla ya'dana wa lahu bi kharbihim wa ba'da idnilahu bi dzalik. Jadi sabar itu satu keharusan dan itu perintah Allah baik sebelum boleh kita maupun setelah boleh kita. Ya setelah kita kan harus nyabari orang munafik, podo Islamis yang bulet-bulet itu. Jadi saya ngajit itu gue sholat, Nabi menangi masjid itu masjid diror. Jadi kalau kiai-kiai disik menangi jenis masjid itu tiga apa? Kayak gitu kegiatan penggalangan masa gue macam-macam. Artinya kan kita tetap nopo sabar.
Dhisik jenenge ngaji golek ilmu, saiki golek hiburan. Sampai ana wisata religi. Lah iku kan yo kudu sabar ngadepi umat sing. Dadi ora perlu manso, perintah sabar ora usah. Fi kulil ahwal, napa? Fi kulil ahwal. Kadang sabar ya. Nak pas rukun jolak-jalik blonjo yo sabar. Ora bangkrut leren wis. Ya jadi ini kitab tafsir Tabari. Kalau setuju ya. Jadi problem kita sebagai mufassir itu kadang tadi baca kitab satu itu masalah. Ya jadi istisna illal musallin itu bukan sekedar orang jelek-jelek ini kemudian yang baik itu hanya musallin itu enggak. Tapi orang-orang jelek itu layak kena adab, soalnya orang-orang jelek itu layak kena adab dan sholat itu penolak adab. Jadi bukan sekedar merubah dari status toleh menjadi soleh, orang buruk menjadi baik, tapi status yastahiqul adab menjadi yastahiqul maghfirah. Jadi sholat. Nah makanya yusalluna sholatan law shallaha qaumun nuhin maghriku au adun ma ursilat alaihim mursalatu. Adun ya adin ya kaum adin ya adin. Tapi adun wae lah au samutu ma akhudatu musaikhah fa alaikum bisolat fa innaha khuluqun lil mu'minina hasan. Jadi tatuman adbara wa taala itu jelas. Kan gak mungkin neraka, "Hei guru Madin masuk neraka," kan ora lucu to. Berarti neraka ora terpelajar iku. Lho jelas kan aturannya neraka, makanya saya bilang, Allah itu kalau ngendikan tuh detail dan Allah mendefinisikan neraka, "Jong kowe neraka." Tugasmu iku gantoli wong sing adbara wa tawalla. Iki sing mulang aqaid khamsin. Aja mbok gantoli ngawur ngono mesti ngono. Dong nggih. Wis mulang aqaid khamsin terbatas normal untuk intensif. Jadi punya dua bukti. Siji nyatane guru Madin tangga-tanggane roh, nomor loro terdaftar ing kabupaten. Lah pertanyaane justru daftar iku ngurangi pahala gak? Ora ya. Gak ya. Umur 200 piro? Gak ya. Gak. Mosok 200 sing dadekno neraka. Bisa ya. Bisa ben guyu ta ben. Ben ora prot. Gak bisa ben guyu ta ben milih neh lho maksudnya. Gak mesti lho, ketika ngekek iku ben seneng apa ben milih neh lho. Oh. Wah, ora syukur. Ora syukur. Iku 200 sak wulan pisan. Oh. Lumayan aja. Iku semulang carane mlebu swarga. Gajine mulang. Lho, aqaid khamsin kan carane mlebu swarga. Iku regane sakmono. Ikhlas. Ya pokoknya neraka iku kandhani nak muk dekne iku berhak manggil tad'u man adbara. Lah kita iki man amana wa ta'allama wa 'allama sak terus. Pokoke ra iku ngono. Ora golongan. Ya masuk cocok ya. Terus ndak ini ya contoh gampang itu di fikih. Misalnya perempuan yang boleh dinikah itu siji enggak ada hubungan mahram. Terus gak bojone wong lho, Mas. Nah, artinya kan apa? Sekali bojone orang kan nggak boleh. Nah neraka juga sama kena aturan. Sing oleh mlebu mbek kowe, sing oleh ning omahmu iku, wong sing man adbara wa tawalla. Artinya nak guru Madin ora oleh. Ngono lho. Dadi jelas aturan hukum. Wae kon ngaji fikih wae nak neraka nanti narik kowe. Ya kan syarat saya nikah kan harus ajnabiyah, ora ono hubungan mahram, gak bojone wong kok ayo. Berarti neraka ya kena aturan itu. Lah iku karwan iman ngono kok. Iman tapi belak-belok. Iku biasa lah. Enteng yo. Adbaro iku kan mungkuri adbaro dari kata dubur, membelakangi. Jadi Allah ngutus ngulon kaya ngulon. Senajan to ngulane miring-miring sithik. Lah
kalau adbar itu ndak Allah ngutus ngulon kowe ngetan sehingga terjadi penduburan itu dari kata. Lho nggih pancen ngoten. Kan akbala itu maknanya madhep bil waji. Lah kalau adbaro pakai dubur. Berarti nak dipanggil Allah ngulon terus ngulon rada nyayek-nyayek. Rada error-error kuwi jek muter ngulon. Pokoke ora adbaro cok goblok. Pokoke ora adbaro. Ejek ngulon. Kadangane kok angel. Lah nek kepen mlebu neraka ora apa-apa. Ya kan adbaro kan dari kata dubur. Membelakangi. Kula nate maca kitab Madatul Lugha, tapi aja guyu. Aku wong pinter tenan bab iku lho. Golek dhuwit pinter kowe. Golek babon ra kasil ya pinter kowe. Sing ra kasil lho. Adbaro itu sesuatu yang dipertimbangkan unsur belakangnya. Makanya adbaro itu kan memperlihatkan duburnya, anduburin. Makanya orang pemikir, itu bahasa Arabnya pemikir itu tadbir. Karena orang yang memikir akibat. Anduburin itu sesuatu yang akibatnya kamu pikir. Mana Mbah Mun sering ngendikan, malah wong kudu dispion. Spion itu kan mikir belakang karena dia apa itu memonitor yang di. Lah kowe ini orang tahu mikir belakang. Pokoke urip ngono. Ya nyupir tanpa spion yo ngene iki. Gak jelas. Nah pilihan iki dia akibat piye iku. Nah, maka ketika misalnya ada tadbir nisul maisha atau al-mudabbir, orang yang dalam keputusan mikir efek di belakang kayak apa. Jadi eling-eling ya. Pokoknya walhasil iku nak kowe dipanggil Allah ngulon ae, miring-miring sithik ra apa-apa. Tapi aja terus madhep ngeta. Lah iku tawalla, artinya bener-bener mengo. Paham nggih? Nah iki manuver sithik tapi maksudnya tetap ngulon. Ya ngitmai NU tapi yo entuk, ngitmai Islam tapi yo entuk, ngitmai Ka'bah tapi yo entuk. Pokoke nyayek-nyayek iku. Dong nggih. Tapi ya tetap ngulon. Misalnya gaya yayasan yatim piatu ya untuk ono mobil infant tarik senumpak yatim tak mengurusi. Ya tapi kan tetap ngurmati cah yatim kan. Tapi ya untuk ya jelas ya. Kalau waca ben sampean ngerti terus ben sampean ngerti nak tafsir itu ngoten ya, saya ulang lagi ya. Tadi kan innal insana khuliqa halu'a idza massahu syarru jazua. Terus pengecualian itu illal musallin kata gitu. Nabi dan Yanin kemudian di era Nabi Muhammad SAW itu rawinya itu dua yang dipakai ulama kita. Satu Ka'bul Ahbar, dua Wahab bin Munabbih. Ka'bul Ahbar, dua Wahab bin Munabbih. Nah, itu yang terus riwayat ini yang dipakai Abu Nu'aim fil Hilya. Jadi kalau mau cerita versi orang Yahudi pasti ikut bab Wahab bin Munabbih atau siapa? Ka'bul Ahbar. Nah, hal-hal yang nyuwun sewu Sayyidina Umar tidak tahu. Sayyidina Umar juga manusia, ada ilmu yang beliau tidak tahu. Itu tanya orang namanya beberapa di antaranya Abdul bin Salam, tanya Kabil. Makanya Sayyidina Umar pernah enggak paham ayat ini. Alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Orang-orang yang saya kasih kitab itu kenal Muhammad, itu rujukannya Muhammad kayak mereka kenal anak mereka. Kata Abdul bin Salam zaman itu, juga Ka'bul Ahbar kemudian, bal ma'rifati bi Muhammadin asyad. Bahkan pengetahuan saat Muhammad itu asyad lebih detail. Tapi itu jurungono, sing kedua itu jurungono. Nah kenapa bandingannya anak? Jari Abdul bin Salam. Wa ma adri mataf alun nisa. Nak anak ibu cukup, ana penumpang gelap itu. Nak sing dadi Nabi Muhammad itu jelas sifat-sifatnya jelas. Lah anak-anak wa ma adri mataf alun nisa. Gak bakas bojomu cerita. Penumpangnya itu gelap tawar ini. Langsung paham. Kowe ora dijak elek kok, Pak. Nah, loh ya kandhane kok malah ngajak suudon. Angel kandhane ngomong angel. Nah, dan terus akhirnya kan ini cerita otoritasnya ahli kita. Makanya terus
Makanya saya tadi bilang, ya halal kitab itu penting selain Yahudi Nasrani juga siapapun yang terpelajar. Nah terus cerita Ka'bul Ahbar kalau nanti tentang Masjid Umar. Ka'bul Ahbar niku mantan orang Yahudi, kemudian dia Islamnya itu paling terlambat. Dulu kan yang Islam awal kan golongannya Abdul bin Salam. Nah bukti kalau orang terpelajar penting, Allah nate iktafa. Iktafa itu nganggap cukup kesaksiannya wong ahli kitab. Ini ku kul kafa billah syahidam baini wa bainakum wa man indahu ilmu minal kitab. Itu hampir semua rawi nafsiri Abdul bin Salam. Nah di era modern Ka'bul Ahbar itu menangi Nabi, tapi orang iman. Dianggap datanya orang lengkap. Jadi mulai kunani kunung Yahudi bolet. Kalau Nabi dia ini mau didatang itu, walida bi Makkah, wa hijratuhu bil Madinah. Wa sultanuhu bis Syam itu enggak ada. Nabi berakhir wafat di Madinah. Enggak ada sultanul Islam di Syam. Ka'bul Ahbar adalah Muammar dikasih umur panjang, adalah menangi nyun sewu cara lahir iki cerita. Muawiyah itu ngalahno pertarungan mbek wong Irak. Sayyidina Ali nang Kufah nang Irak, Muawiyah teng di Syam. Singkat cerita cara lahir Sayyidina Muawiyah menang terus bikin pemerintahan di Syam. Disebut wasultanuhu Syam. Terus pas itu Syam jadi sentral Islam. Kufah anak cabang ya. Terus dia Islam. Tapi sajane Islam ini sebelum itu sudah Islam mergo menangi Umar naklukno Syam. Jadi Umar itu di antara futuhat Umar paling fenomenal Fatah Syam. Nah, Syam dulu itu adalah wilayah yang memasukkan Palestina, Israel, dan macam-macam. Dulu Adnal Ardi yang dimaksud taklukan Romawi termasuk Palestina. Dulu dikuasai Romawi, era Umar dikuasai. Nah, itu terus dianggap sebagai Sultanuhu Syam. Ka'bul Ahbar masuk Islam, Mas. Bareng masuk Islam dijak nggawe masjid ning gone Sokhra ning deket Masjid Aqsa teng Sokhra. Misalnya Ka'bah itu teng Jakarta, Sokhra itu teng mriki, teng Narukan mriki. Iku kon nggawe masjid kiblate ku wetane Sokhra. Jadi Ka'bul Ahbar ben kiblatku iku ijek. Misalnya kok Mekah iku ning kono ndi? Kalimantan. Kok Kalimantan ndi? Lor. Nah, misalnya Kalimantan kono, kiblat itu kon tetep gurine Sokhra. Jadi dekne guling-gilingan nak kiblat itu dekne. Jadi kok nak dekne setengah Yahudine kumat, lho cek madhep Sokhra. Lah jenenge Umar kan wonge temperamental ngamukan. Terus dekne jarak gawe masjid sing melakangi Sokhra. Dong nggih. Ya jadi misalnya iki Sokhra, ya misalnya Ka'bah kan karwan ning kulon, nak ning kene ning kulon. Misalnya Ka'bah ning kulon kon gawe ning kene. Iki Sokhra. Berarti tetap madhep Sokhra. Meskipun ya madhep Ka'bah. Karena misalnya Ka'bah ning utara, masjidnya kon ning kene. Nah, masjid yang sekarang dipakai jamaah di Masjid apa? Aqsa. Itu kan bukan di Sokhra, di Masjid Umar itu. Lah itu membelakangi Sokhra. Semua orang tahu kalau Masjid Umar yang sekarang dipakai jamaah itu enggak di Sokhra, membelakangi Sokhra. Ben enggak ada alaqah sama masa lalu. Wes walhasil terus Ka'bul Ahbar jadi konsultannya Sayyidina Umar. Dan maknani Quran sing model kayak tadi alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Ya terus puncaknya tadi dipakai yang di tiba itu Al-Hadits Tsani an Yasar bin Atha an Ka'bil Akbar qala alamani abitoro ta ila sifran wahidan kana yadkhimu wa yaqtulu sunduk fala mata abi fatahtu fa idan fihi nabiyun yakhruju akhir zaman mauridu Makkah hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu Bisyam. Lah itu yang Ka'bul Ahbar enggak menangi zaman Nabi mergo ono sultanuhu Bisyam. Era Abu Bakar belum, era Umar sudah. Jadi dekne dakhalal Islam zaman Umar. Era Muawiyah luwih jelas meneh pancen sudah di sentral Islam. Itu mulane dawuh Mbak Mun itu sering dawuh kula. Dan itu beliau ngendikan itu di Masjid Nabawi. Aku gak ngarah bodoh niki ngarepe Kanjeng Nabi. Beliau cerita. Kalau Allah menghendaki itu semuanya baik. Meskipun itu dohire cara syariat itu salah. Meskipun dohire cara syariat itu salah. Ya tadi. Tukaran itu cara dohir salah. Tapi barokah tukaran itu Islam sampai Irak sampai Syria. Dan ketika dinasti Umayyah itu kalah di Syria. Itu ana wong jenenge Abdurrahman bin Daud. Lari ngulon. Entek-entek perjalanan kuda.
Terus gaya Maroko Maghrib, gaya Spanyol. Terus Al Idrisi Al Hasani damel Maroko, sing Abdurrahman Dakhil damel Spanyol. Terus Islam antos pergi barat. Ini baru kayak tukaran, ya baru kayak kalah. Mulane kula bolak-balik cerita, setan itu goblok. Wong kiai di anak 5 kon tukaran. Akhire sitok minggat juga pondok, sitok minggat ning pojok juga. Akhire pondok sitok dadi pondok 5. Lha iku setan kudu ngevaluasi carane. Lha mestine dekne iku dibaro wae ben uplak-uplek ning kono. Bergak berkembang. Jadi aku darani setan iku ora pinter-pinter banget. Wah delok pondok-pondok di tiap barokah tukaran. Lho coba Demak gak tukaran, ora ono Islam tok Jogja tok Solo. Lho nggih kan? Lho kan uplak-uplak ning Demak Bintor. Lah yo tetep kowe kudu yakin inna kaida syaitani kana dhaifa. Lho gak dhaifa ora iso ngaji waduh. Menawa saiki wis dugem kon. Barokah setan dhaifa nyatane kene ngaji macam-macam. Gak beda. Dong ya. Jadi, nah, tentang Sayyidina Ali, saya rungokno ten. Kula nu mboten menambah tidak ngurangi. Nah, kebetulan saya itu hafal beberapa hadis yang dibutuhkan saat itu, dibutuhkan untuk diskusi. Mbak Mun cerita, dulu Nabi itu sering pesan, so taftahuna kada wa kada, Nabi cerita, taftahuna al-Madinah, taftahuna Misr, wal Madinah khairun lahum law kanu ya'lamun. Tapi cung, meskipun kota-kota itu kamu buka, tetap yang baik itu kan tetap ya, Pak. Madinah. Ketika zaman al-fitnah, Umar disuruh pindah gak mau. Utsman kayak gitu dikepung Khawarij, diminta pindah juga gak. Alasannya Nabi sempat pesan taftahuna kada wa kada, terus wal Madinah khairun lahum law kanu ya'lamun. Nabi selalu bilang wal Madinah khairun lahum law kanu ya'lamun. Tapi Sayyidina Ali itu tetap memutuskan pindah. Ketika beliau tawallal khilafah, ketika beliau jadi khalifah. Itu pindah Kufah. Dulu gak ada nama Islam Irak. Pindah putih Kufah. Karena Sayyidina Ali itu orang pinter. Yang setuju ya banyak, yang tentang banyak. Yang tentang berdasar hadis wal Madinah khairun lahum law kanu ya'lamun. Tapi beliau tetap pindah di Irak. Terus diikuti termasuk Abdullah bin Mas'ud. Dan beberapa sahabat yang pinter-pinter sebagian pindah ke Irak. Fitnahnya besar sekali karena beliau langsung konflik itu. Ada Khawarij, Haruriyah, beberapa peristiwa. Tapi barokahnya Sayyidina Ali pindah, Islam itu benar-benar nyebar. Nyebar. Akhirnya sing lucu Mas ning dunia kira asap. Ya, tapi wong sinau sapa ora sinau tenanan. Iki kula sing termasuk sing tenanan sinau. As-sahhus sanad. Niku sanadu asik. Padahal ning Mekah itu ana qari'un Makkiyun niku Ibnu Katsir. Di Madinah ada qari'un Madani jenenge Nafi'. Tapi akrobul kiroah sanad dan itu asing. Godeknya wong Kufah. Wong Kufah langsung urun telu. Yaitu Asim, Hamzah, Kisan. Kenapa ya? Karena Asim punya guru jenis Abdurrahman As-Sulami. Itu terus dia menangi Sayyidina Ali, Abdul bin Mas'ud menangi. Ke urip teng Kufah. Akhirnya Kufah jadi Kubbatul Islam. Wong pinter ning Kufah. Ahli nahwu kabeh ning Kufah. Akhirnya nak ono tertib, itu ora ikhtilafu ahli Makkah al Madinah, tapi ikhtilafu Kufah wal Basra. Orang montong mbek Bojonegoro. Nganti efeknya lucu. Lho Mekah itu kota suci, ketuane wali ning Irak. Rupane si Abdul Qadir Al-Jilani. Mestinya ketua wali kan manggon kota paling suci. Akhirnya Imam Syafi'i ku wabe nak belajar khatam ning Madinah, iku cek kudu belajar ning Irak. Wabe. Imam Syafi'i sausé ngaji Imam Malik, urung puas, urung ning gone Kubbatul Islam, yaiku mara Irak. Ketemu jenenge Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Ketemune ya ning Irak. Pusat Islam ning Irak. Ya wis biasalah. Pusat ya akhirnya jadi prahara macam-macam terus pindah. Pindah itu dinti. Walhasil itu ketika Sayyidina Ali ditegur, kenapa engkau pindah dari Madinah padahal Nabi ngendikan wal Madinah khairun lahum law kanu ya'lamun. Jawabnya lucu. Iku jenenge fasilitas. Mau khairun itu luwe apik. Nasrul Islam, Nasrul Din, iku wajib. Cara Jawane, cara fasul masail sak dhuwure khairun. Oh, sak dhuwur. Maka Nasrul Islam.
Dari Islam ke Irak, ke Kufa, macam-macam, ke Persia, ke Yaman, ke Indonesia, Jenegoro. Montong orang. Lah terus dimodifikasi ya, wong bingung-bingung itu terus dadine Islam model ngene, model ngene. Ya dadine ngene iki. Nah, maksud kula ngeten iki. Sesuatu sing dikersana Allah senajan to cara lahir itu salah. Kalau secara lahir itu tukaran itu salah. Jelas tukaran salah sih. Tapi barokah tukaran ini, tapi aja jajal loh. Maksudnya gitu. Jadi cara kula setan itu kudu rapat ulang. Lho coba kiai 5 sak desa tukaran. Ajane kan malah di baro kan uplak-uplak niku. Tukaran seminggat ning Papua, kiai ning Papua, seminggat ning Batam ngene Batam. Ora prospek terus ora mulai neh. Penak kan? Nah, termasuk Kabul Akbar. Dekne ora gelem Islam sampai data yang, maksudnya berarti datanya kan detail. Maulid itu di Makkah ini sudah benar, Hijrah itu di Madinah. Tapi dekne janggal wa sultanuhu bisa. Kok tidak ada sultanul Islam yang di Syam? Nah, data-data itu lebih lengkap timbang nyuwun sewu kepastian. Lho, ya jangan ngono. Wa ma adri mata alun nisa. Wae redaksine ngono coba terus-terus nae. Lah kese hasud ya ojo. Kok kaya ngono datane iku wa ma adri mata alun nisa. Mata. Nah, akhirnya terus karena data itu sering benar, saya ulang lagi data itu sering benar. Kemudian Sayyidina Umar itu neng bab ini, saya ulang di bab ini ngaji sama Kabul Akbar takok. Iya sifatnya Nabi ngene. Nah, terus akhirnya tertemukan. Ya fu nabi salat kasufufihim fil kital satu. Kan yusabbihu wa jelas istighosa kan termasuk sifatnya kan yusabbihu wa ta'ala fi kulli siddati wa raha. Kowe re istighosaan lagi di dhuwit ya. Fi kulli siddati ya sufuna fi salat kasufufihim. Lah iki ra usah kowe tersinggung. Qulubuhum masakhifuhum. Nak pancen ke umat Nabi tenan, iku ora usah tek. Kaya Taurat iku ora ono sing iso maca kecuali nganggo buku. Injil enggak bisa dihafalin kecuali pakai buku. Lah kira ra cocok hafid hamalatul Quran iku bukti umat Nabi qulubuhum masakhifuhum. Itu diredaksi asli Taurat masakhifuhum anajiluhum fi sudurihim. Anajiluhum fi sudurihim. Lho iku yo delala kersane pangeran. Bocah nyun saya ora pati pinter lah. Nek hafal Quran yo gampang. Ora pati paham lah ya hafal. Lha iku fasilitas termasuk alamatnya Nabi itu kitab sucinya bisa dihafal. Bisa dilebakno barang maksudnya. Yanto akhirnya yanto ngomong. Yanto ya. Itu disebut qulubuhum masakhifum. Jadi hati-hati umat Nabi minangka mushaf mereka. Kowe kabeh hafal Quran 30 juz kan tetep hafal kulhu. Berarti ada mushaf yang di hati kamu. Terus sing ora hafal kabeh lah nak bangsa fangki humato balaku menanisa masna wa sulasa berba. Hafal kan? Hafal tetep. Terus sing tukang nganggur tapi didonga akeh. Duwe wa may tawakkal ala wa bahwa hasbu. Apa senjatane wong nganggur kan tawakal. Ono tawakal model ngono iku. Ya jadi clear ya terus cerita-cerita yang di sini ya apa ya clear ya terus kersane jenengan ngertos jadi ilal musallin itu termasuk bukan sekedar pengubah status dari apa tadi soleh ke soleh tapi juga mustahikul adab jadi mustahikul maghfirah. Kan kalau terus membaca suratnya. Bismillahirrahmanirrahim. Suratun makkiyatun wa yasamanun autisun wa isruna ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli ya'tiyahum adzabun alim. Inna satu meneng sono wa arsalna ngutus ingsun nuhan ing nabi Nuh ila qaumihi maring kaum nabi Nuh. Tak utus an anzir. An sedune kelakuan anggir ngekei peringatan sira.
Oleh ngekei peringatan kaum maka biingdari kaum ika kelan cara ngekei peringatan kaum sira mingkop biaya dia sedurunge ento teko kum ing kaum maka ilam yukminu lamun ora iman sapa kaum muka apa ada ben siksa alimun kang melarang. Maksudnya Imam Suyuti sanggepe jalalan Imam Suyuti. Sakjane Imam Makhali barang tapi memang identiknya dengan Imam Suyuti. Kan di sini dikatakan peringatkan kaum kamu sebelum kena azab. Loh, sekedar kaum kok kena adab ku piye? Makanya ditambah ilam yu'minu karena yang yastahiqul adab itu harus lam yu'minu. Makanya ditambah ilam yu'minu. Mu'limun tegese nglarakno fid dunya wal akhirah. Qala dawu sapa Nabi Nuh ya qaum ini saat mening sunnakum nadhirun sing ngekeki peringatan mubinun kang jelas. Ai bayinul ingzari tegese kang jelas ngekeki peringatan. Jadi tidak ada nabi kecuali punya kecakapan tak diatul murad kalau ngendikan itu jelas. Bayinul ingdari an sene kelakuan ai bi an aqwala lakum ubudu nyembah sira kabeh Allah ing Allah taqulan wedya sira kabeh Allah wa ati ulan taat sira kabeh ning nak kowe gelem Islam yakfir mesti nyepura sapa Allah lakum maring sira kabeh min dunubikum ing dosa-dosa sira kabeh kowe kudu setuju nak minu zaidah dadi dosa mesti sepura kabeh ora usah sebagian suwen apa min zaidatun zaidah karena kalau mbok anggap ora zaidah separo tok di sepura wah lara kabeh mbok pokoke iki anggap kaul paling bener apa sing minta itu anggapnya masalah apa gimana zaidah suwen zaman ngene kok gelem ngaji wis di sepura kabeh termasuk adol-adol ha mang sepura zaidah ya ini rasa mergo final Islam mongko satemene Islam ya biru utawa yufariu di sepuro di sebab Islam mau koblau kang sedurunge Islam. Lah tapi dia anggap ora krungu tapi adun utawa mene tapi dia ikraju hukumul ibad. Nah tapi mau krana ngetokno hak-hak ibad. Mesti ngene lho nek nak utang kudu disaur. Dadi hak kuwi di sepuro tapi nak utang disaur. Ya sing ngono tok. Tapi nak sing terkait Allah tetap lunas. Jadi nak misalnya kok minta idea tetap sing kaitane Allah itu selesai. Mereka sing idea mau li ikhraji hukukil. Jadi nak diutang aja istighfar sahur. Utang kok istighfari. Nara nafkah bojo ya dinafa. Aja istighfar. Bojo kelaparan astagfirullahaladzim. Wayu akhir lan nunda sapa Allah kumi sira kabeh bila adzabin lan siksa ditunda ila ajalin maring batas musaman kang tertentu. Manane ajalil mauti tegese ajal kematian. Inna ajala wa sak temene ajal sing digawe Allah bi adzabikum kelawan siksa sira kabeh lam tuk minul ora man sira kabeh ida jana dengan teka apa ajal la yu akhiri ora den tunda apa ajal la kuntum lamun ana sira kabeh tak lamun ngerti sira kabeh. Dalika mengkono-kono ajal la yu akhir ela amantum yektine gelem iman sira kabeh. Dan ini sering model Imam Jalalain kalau ngeropi pokoknya lau kuntum tak lamun saat terus itu buat jawab la amantum apa la aman. Kalau kamu tahu pasti kamu iman. Berarti tidak iman tuh karena tidak tahu. Kala matur sapa Nabi Nuh Rabbi dongeran ingsun ini saat mening ingsun ta'utu wajah aja ingsun kaum ingsun lan ing wektu bengi wa naharan wektu rina. Manane eda iman tegese langgeng mutasilan kang mutasil. Wedine ngono akeh takok. Nak sore nganggur berarti. Jadi maksudnya iku wedi. Kena cangkem-cangkem elek kok kowe wedi. Kan bengi ambek rina. Berarti nak sore nganggur. Ora ngono maksudnya itu aku. Eda iman mutasilan. Repot so ngene-ngene iki. Wedi nak kira paham wedi tapi yo nemen cah mosok ngene ora paham. Falam yazid mongko ora nambahi hum ing kaum ya padha aja-aja ingsun illa firaron kecuali mau tambah melayu anil iman tegese melayu sangka iman. Tapi saya semakin dakwah semangat tambah do melayu. Mulane akhirnya guri-guri ngamuk pasutno kabeh ngono. Dakwah tenanan belum. Wa inilan sak temen ingsun kulama dautus mangsane aja-aja ingsun hum ing kaumi li talfirus wa nyepura panjenengan hum maring kaumi. Ja'alu mongko padha gawe sapa kaum asobya ing pira-pira drijine kaum fi adane ing dalam kuping-kupinge kaum. Segole Allah mau supaya ora krungu sapa kaum kalami ing omone itu. Momen tambah tak kandhani tambah kupinge disumben ora krungu. Mulane kena ora gelem krungu kebenaran kaya kaum Nabi Nuh. Wastakso lan padha nutupi sapa kaum siapa ing pakaian-pakaiane kaum. Ghottu tegese nutupi sapa kaum rusom ing sira-sirae kaum biha kelawan siap li Allah yang durus pendelok supaya ora ningali sapa kaum nek ingsun wis parah-parah
ngrungokno ora gelem, delok ora gelem. Wa asor lan padha ndlurung sapa kaum ala kufri mengatasi kufre kaum, wastau lan padha sombong sapa kaum takabbaru. Lah iki penting. Sombong sapa kaum anil imani sang iman. Tapi nek sombong-sombongan urusan sosial, urusan ekonomi kok gak mlebu takabur ini karena ini maknane takabur anil iman. Paham ya kok nganggo jas mlete barang kok ora takabur biasa. Nutupi kekurangan. Aman apa? Aman. Mereka maknane takabbaru anil iman. Istikbaran kelan sambung tenang. Ya memang yang dikritik Nabi itu kan takabur tuh ghamsul haq. Ono sing riwayat ghamsul haq menolak anak kowe ngene kan gak takabur, mau nglalekno masalah iku. Apik. Mletemu iku mlete sing diridani Allah seneng ra mlete perkarane nglalekno apa? Istikbaran kelan sombong tenan. Cuma ini mongko nulis sak temen ingsun udah iku aja ingsun hum ing kabeh jiaron kelawan terang-terangan. Maknane bi ala soti kelan sak banter-bantere swara ingsun. Jadi metode dakwah jahar. Cuma ini mongko sak temen ingsun alan tuku banterno ingsun lahum maring kaum soti ing swara ingsun. Wa asratu lan grasakno ingsun al kalama ing kalam. Dadi model bengak-bengok nggih nate, model bisik-bisik nggih nate. Lahum maring kabeh isra kan bisik-bisik tenan. Dadi nabi niku dadi nabi ngomel ya dene hobi napa? Mangkel deh. Gusti metode apapun sudah saya coba. Jahar nate, iklan nate, isror. Nah, tapi tambah ndelodro, no? Fakul tu mongko ngucap ingsun. Istaghfiru rabbakum. Istaghfiru jalus sepura sira kabeh rabbakum pengiran sira kabeh. Kowe jalus sepura minas syirik. Iki penting mergo kowe wong masyaallah Islam ngene lha iku dosa liyane syirik ya wah akeh kowe. Mulane sementing istaghfiru rabbakum minas syirik. Nah kowe minawal khotiat ya lara mbedina salah, no? Kowe iku misale salah bar delok wong wedok, iki istighfar ya jek salah. Lah ora salah iki contoh paling gampangnya rasa tersinggung. Kowe kan salah akeh delok babon kok macam-macam. Lho bareng istighfar oleh kurang ajar. Kowe kepen di sepuro ben bus warga kan. Ya ben ngloni babon neh. Dadi ora ono hubungane mbek pangeran kampane. Lah iya kowe di dosa akeh kepen di sepuro pangeran. Wis aku takok nek di sepuro apa? Terus apa? Balik meneh urusan babon. Jadi dari babon ke mulane dawe Arabi adab ya wastaghfaruna yahtaju ilal istighfar. Istighfar kita itu butuh istighfar. Nah coba misalnya kita jadi mubalek salah omong terus viral tuh hater wae. Istighfar. Ya ben payu dadi mubalek meneh ujung-ujungnya ben kembali ke karir semula. Ujung-ujungnya bentuk apa ayo jajal. Untuk bisa kan payune kan. Ada kiai jatuh nyun sewu karena kasus tertentu, terus istighfar nangis supaya dikembalikan ke derajat semula. Balik nek gulane balik apa-apane balik. Nah, artinya istighfar kita ini masih butuh istighfar. Karena seperti itu, maksudnya karena seperti itu. Ya berarti astagfirullah, terus astagfirullah min astagfirullah. Dadi wastighfaruna iku yahtaju ilal istighfar. Iku masyhur dawe Rabi Adawiyah. Jajal ke istighfar contohno ya, yo. Kowe bar salah apa istighfar. Lah misalnya gini, kowe diutang akeh, terus mbok sahur, terus istighfar kula nate ngel-ngel wong mukmin. Tak utangi setahun tujuan apa? Enggak, biar dilupakan salah kamu. Lu wong lalekno salah kan ya elek. Jadi kamu seakan-akan baik-baik saja tanpa masa. Jadi asal ijek manusa bulet-bulet wis tak jamin. Cuma sing gedhe fadhole Allah. Mana sementing. Oleh babon ngono. Nah, malah ini istighfirullah mesti mendesak minas syirki. Maksudnya terus mergo ketika Allah maklum yang soleh-soleh amatir ngene iki, soleh-soleh sing pas-pasan ngene iki. Pangeran oleh bayangno soleh mbi alladzina yastanibuna kabirul ismi wal fawahisha illal lamam. Dadi Allah bayangno soleh mbi ya soleh tapi ya pas-pasan, tapi nak bangsa lamam iku ya tetep
Podo-podo kopi yo golek sing piye wis ilal lama apa? Ilal lama. Ya dadi eling-eling. Jadi memang di bab-bab itu orang-orang sufi itu lebih benar ya karena terus cara pandang itu lebih jauh. Makanya kalau buatan setuju, redaksi istighfar saja itu tidak setuju. Nanti kalau Anda kelupaan syukur itu repot. Kalau ke istighfar eling dosamu terus, fakaan naka lam yuqaddir laka wa bi sholati subhi wala bi sholati dhuhri wala bi sholatil asr. Koyo hubunganmu mbek Allah itu salah-salah tok sehingga kamu istighfar terus. Padahal tadi pagi kita dikasih hadiah Allah bisa sholat subuh, sholat duhur dan sebagainya. Makanya madzhab Syadziliyah itu anti istighfar berlebihan. Karena takutnya orang hanya ilang khotiat, seakan-akan tidak pernah difasilitas ditakdir hasanat. Masyhur udah Abdul Hasan apa? Asy-Syadzili. Makanya Sayyidul Istighfar orang kata Abu Ulaka bi ni'matika alayya wa Abu Idzambi nomor lurus gampang lah Firli. Karena kalau kita sampai terlalu istighfar, kemudian Anda lupa muqaddar. Tadi misalnya Munib eling nak ngedol tawaf. Tapi kan muqaddar ana wong ra iso tawaf disakno. Ana wong ra iso umroh di umrohno. Senajan to bayar gitu. Maksudnya ngene, wong aja eling salah tok. Piye-piye biro ini juga menjadikan orang gampang umroh. Pengajian ya padha wis tak bela tetep. Baru kaya ono kiai-kiai sing gelem duta ngalor ngidul, di sana-sana dengar. Jenenge Islam itu dengar. Paham ya? Cocok rene. Cocok. Lah kok soal tuwa ya istighfar. Tapi delok sisi ya ono gunane. Mulane tetep Abu Ulaka bi ni'matika alayya. Itu kalau setuju banget. Terus ketika Allah Ta'ala ngutus Nabi ini istighfar itu idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nas yadkhuluna fi fasabbih bihamdi rabbik. Itu nak cara i'rab Mas. Fasabbih mutalabbisan bihamdi rabbik itu enggak boleh, harus satu paket wastaghfiru. Jadi akhirnya Nabi kalimatnya subhanakallahumma bihamdik astaghfiruka. Subhanakallahumma bihamdik astaghfiruka. Karena kalau hanya istighfar tuh menakutkan kamu hanya eling sisi muqaddar ping nglakoni sayiat. Seakan-akan Allah enggak pernah ngasih kamu ditakdir aja tadi, ditakdir subuh, ditakdir go jalalan ngalor itu, kadang go wiji opo itu kok. Lho gak gampang lho Mas, orang bisa senang di majelis ngaji. Mungkin wong liya senang di majelis dugem kita majelis jalalan, Mas. Masyaallah tenan. Zaman gini lho ono. Hari gini ono wong farah bitaat itu kan wah top tenan. Lu tak 2024 lho ya. Zaman no. Hari gini. Makanya fasabbih iku bihamdi rabbika. Nyatanya Allah nembe ngendikan wastaghfirhu. Dan ketika Allah ngendikan wastaghfirhu digawe enteng, innahu kana tawwab. Artinya usaha masa istighfar itu sampai lewat kayak aman. Tawwab itu tak tompol. Tapi kata syukur itu enggak. Allah Ta'ala mubtadi'an kitabahul karim. Alhamdulillah Rabbil Alam. Berarti kata syukur ini segala-galanya. Alhamdulillah. Ketika kita masuk surga juga Alhamdulillah alladzi hadana li hadza ma kunna linahtadiya. Orang-orang bu surga kok astagfirullah. Kula nate saweran kok mlebet swarga Gusti astagfirullah. Nah, tetap alhamdulillah. Makanya cara madzhab Syadzili orang sering eling dosa itu masalah besar. Karena seakan-akan Allah tidak mau amalah ke kamu dengan segala kebaikan. Itu sudah di madzhab Syadzili. Mereka ketika Allah cerita istighfar itu hanya nomor 3. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Akhirnya redaksinya 3. Subhanakallahumma bihamdik astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma. Tapi syukur penting. Napa? Ketika sudah istighfar kudu yakin wa yursilis sama istighfar minasir gitu napa istighfar minasir yursil mongko ngutus sapa wa taala sama ing langit ail matara sing ngutus ing udan misale wa kanu lan ana sapa kaum nuh kot muniu teman-teman den cegah kot muniu majan teman-teman den cegah sapa kaum nuh hum emator aniku ngatasi sira kabeh midroron digawe ing deres banget kasirot durur sing banget deres. Wa imtid lan dawakna sapa wa ta'ala kum sira kabeh bi amalin lan bepro donya wa banina biro-biro anak. Makanya orang banyak harta itu tidak perlu dikritik terus tidak sufi karena fasilitas istighfar diterima di antara natijahnya itu wa yumditkum
bi amalin. Jadi tidak apa-apa, kamu kaya enggak apa-apa. Anak kiri wis kan wis ora apa-apa. Artinya gini, kamu jangan nuduh kalau orang banyak harta berarti orang jelek enggak. Karena di antara bukti ya, di antara bukti istighfar makbul itu wa yumditkum. Tapi rasa sama bu mukhalafah gak usah. Berarti nak ija kere, berarti mardut aja. Aja ora usah tok kono. Banyak menyinggung, no? Tersindir. Ya, tapi yang jelas itu di antara faedah istighfar wa yumditkum. Berarti apa? Imdad bil amwal itu tidak menunjukkan kefasikan. Wa banian beberapa anak lanang wajal. Anak lanang kok mbok sitok ya oleh Mas. Ini orang pikiran anak lanang akeh ya kombok. Lho kan. Wa jalan guys sapa taala lakum maris kabeh jannat ini boro-boro perkebunan. Bahasa Tina teksir perkebunan. Wa jalan guys sapa awal lakum maris kabeh anharon ing boro-boro sungai ejariatan tegese ingkang wingi. Maksudé ora ngandel mek kowe. Wedine ku nak sungai tok ora ono banyune nggo apa. Sungai kan asal cekungan itu ada air atau enggak kan namanya sungai. Betul atau temontong. Jadi oleh ngandel itu. Sungai cekungan, sing ngene ku jenenge sungai, ada air maupun tidak. Maksudnya wedi nek kowe gak paham, maksudnya tambah jariatan. Sing ana banyune mili, ono. Wah, ngenyek kita ya. Malakum la tarjuna lillahi wa qawar. Jadi begini makanya kula usul tenan jenengan. Kena wis saleh pas-pasan ini ora usah saleh teman-teman. Cara kula memang harus belajar usul fikih. Karena ora usah belajar kabeh, Mas. Misalnya cukup sinau masalikul illah, napa? Masalikul illah tawafal. Karena kalau ndak itu Quran nyun sewu kayak kelihatan mati. Memang dulu Quran turun dengan logika usul fikih. Dengan logika napa? Maksudnya memang manhaj. Kan ada manhaj adat, lughat, tapi ada manhaj akli. Ada manhaj ini diwakili usul apa? Oke. Misalnya gini contohnya. Saya tuh sering ketemu orang yang macam-macam. Saya hanya percaya nas, percaya apa? Saya tidak percaya dia. Ketika saya bilang, berarti Anda kalau naik Innova nggak perlu baca subhanalladzi sakhkhara lana hadza. Karena di Quran hanya wal khayla wal biwala wal hamira litarkabu. Tapi kalau kamu pakai usul fikih, khail itu markub. Nama khail itu? Ketika kita punya khail markub harus syukur, punya Innova juga sama. Sama-sama baca subhanalladzi sakhkhara lana. Fala taqullahu ma'ufin juga sama. Dilihat masalikul illah. Ya, innal ladzina yaquluna amwalal yatama zulman. Orang tuh enggak boleh makan harta anak yatim. Aku gawa alpate kan enggak makanan. Aku jupuk duwike kan enggak. Tapi kalau pakai masalikul illah, sama enggak usah pakai kias awlawiyah, pakai masalikul illah. Kenapa kok dilarang aklu malil yatim? Karena ifsad. Membawa alfa itu lebih. Fala taqullahu ma'ufin juga sama. Kenapa diharamkan bilang ufin sama orang tua? Karena itu idza. Tapi di bab yang harus idza, ufin itu juga dilarang. Misalnya gini, kok nak ketemu tentara Jepang sing jajah di zaman ojo muni jancuk. Ya mesti pas perang nah. Maksudnya yo tembak kan gitu di bab. Karena masalikul ilahnya itu tentang idza. Makanya dari Imam Ghazali, masalikul ilah putuskan dulu. Saya ulang lagi ya. Dulu kita kan pernah dijajah Jepang. Terus kita perang sama Belanda di Surabaya, perang sama dulu ini cerita dulu. Terus kamu bilang sama anak buah kamu jangan bilang jancuk tok loh ya. Karena kondisi perang. Paham ya? Maksudnya if'al ma huwa asyaddu min dzalik di bab if'al ma huwa asyaddu wong perang kok mau muni jancuk tok ku piye. Tapi di bab ikramul walidain ufin itu walian. Adnal idza saja haram. Apalagi tapi andekan lausi qad hadil ayat fil kital ma'al harabiyin. Ufin itu maknane ra ngono. Apa adamul iktifa bi ufin. Dong. Saiki orang wong ngaji tafsir tapi ra ahli usul fikih ruwet. Ya sama, jannatin itu Allah Ta'ala ngendikan fi ma'radil minan. Benar-benar dalam konteks Allah menghitung nikmat. Lah nak kali cekungan tok digopo nak ora ono banyune. Dong ya. Paham ya?
Lah sama apa ngendikan perawan niku ning swarga bidadari lho sing kowe ning donya wae ora wani iku. Abekaron perawan terus nak perawan tok suwelek wireng piye ya ora ngono. Cerita perawan dalam konteks kenek mata. Lah nak perawan tok semrongo kuriting guwendut. Dong nggih. Yang lah iku meloke ning apa masalikul illah. Orang ngerti. Dok nggih. Lah iku wis paling gak sinau lah masalikul illah itu piye. Lah nek misale kok apa mau cerita abkaran kok nang elek lho ora tau. Konteke kontek kenek. Ya misale ngene, wah susah ora di dhuwit. Ya wis tak kei 500 rupiah. Sementing duwe. Ya repot. Maksudnya iku konteke ngeluh iku mergo ora ana dhuwit sing nggo kabul kajate. Ya kok malah ha. Aku gelem undang kowe nak sawen templek kandel. Jebule 2000-an kandel. Iku ora tau ngaji masalikul illah. Mesti kandel jumlahnya besar, banyak. Jadi ra apa-apa sak lembar tapi 1000 Singapura. Dul. Singapura orang Singapura. Kowe duwe apa? Gak duwe apa. Paling real. Real kok mergawe apa? TL. Saya nak wong ijol di mel lho. Wong ijol dibatheni yo, Mas. Samit-samit tenan. Ya jadi eling-eling ya, penting masalikul apa? Ilah, itu penting. Karena nanti terus kelihatan pola. Nah, makanya terus dawe kalau punya kitab usul fikih yang termasuk paling kula sayang sampai ngedikan gini. Orang dulu itu himmatuhum itu takdiyatul maksud. Beliau sampai ngedikan gini. Lah tidak uman takut damahum. Mereka tidak pernah memaksakan mirip-mirip orang seniornya. Sementing takdiyatul maksud. Misalnya contoh gini, ini contoh paling gampang masalah gini. Dulu mungkin Wali Songo mungkin sebagian kayak pakai Sunan Bonang, pakai Kalijogo. Tujuannya kan bilisani kaum, zaman itu bilisani kaum. Nah sekarang terus kue apa main ngono? Konteksnya sudah berbeda. Contoh lagi, saya kan lama hidup di Jogja, hidup di kota lah. Nabi itu jelas hanya ngendikan fal yukrim defahu, tamu itu dihormati. Tonggo fal yukrim jarohu. Mungkin kalau orang kampung, ukuran ikram itu ketemu nanya, karena tanya itu tidak sombong. Tapi kau ini kota kok takok, malah ida itu kan? Karena orang kota itu suka privasinya terjaga. Ya sudah karena tadi ketika Nabi ngendikan fal yukrim jarohu defa itu maknanya ikram itu orang menjadi terhormat. Ternyata orang kota itu kalau privasinya terganggu itu enggak terhormat. Wong desa wali anak ras ditakoi itu enggak. Ya sudah delok masalah pilih penting itu ada nilai ikram. Nah dia bab yatim juga wong ngendikan kala balatu kriminal yatim. Jangan hanya memberi tapi ada ikram. Lu ngekei duit receh depan umum itu ikram enggak? Ngekei dipertontonkan depan umum itu ikram enggak? Jangan sekedar memberi tapi ada unsur ikram. Ikram itu ya jumlahnya pantas, modelnya juga pantas. Sehingga anak ini tetap terhormat. Maksudnya ini lah, aku sanggup tebelah yang podium isen loh. Lah iya isen tetap sekedar etok tapi enggak ikram. Nah saya delek-delek, tapi delek-delek lah misalnya 10.000. Nah intinya Allah begitu meniati lafadz yang dipilih, intinya Allah begitu meniati lafadz yang dipilih. Jadi ketika hubungan dengan orang anak yatim atau orang tua atau orang kita hormati itu jangan sekedar memberi, ada unsur. Karena apa tadi? Memberi itu menyenangkan. Jebule mbok kayak ibek tangan kiwa jumlahnya tidak besar depan umum itu tidak ikram. Berarti kan lucu kan? Memberi itu ganjaran karena apa? Menyenangkan kan? Jebule ada memberinya ada, tapi malah menghina. Nah, itu jenenge masalikul ilah. Jadi masalikul ilah itu ruangnya itu luas sekali. Ya, ruangnya itu luas. Sehingga nanti lafat-lafat yang nyuwun sewu cara lahir itu terbatas. Itu lewat masalikul ilah terus menjadi umum. Ya, misalnya begini lagi. Nabi jelas ngendikan ya Aba Darin atau ya Mu'ad atau ya Aba Hurairah itu kan jelas ya Mu'ad inni uhibbuka. Ya Mu'ad saya ini senang kamu. Fakul dubura kulli sholatin sebagian ayat fala tada'anna dubura kulli sholatin Allahumma inni ala dzikrika syukrika wa husni. Sekarang pertanyaan gini, yang jelas dawu itu Mu'ad. Mu'ad itu afrod satu orang.
Dan Nabi malah nyebut ya Mu'ad. Ya. Tapi masalikul ilahnya apa? Nabi itu mursidun di kaum. Apa mursidun? La Mu'ad min kaumi. Berarti al maksudul adzam itu adalah kaumuhu wal Mu'ad fardun min kaumi. Ojo diwalik, ini mukhtasun bil Mu'ad. Makanya ada ulama yang bilang jari sopo am mukhassas sampai muqayyad malah ndak jadi. Justru muqayyad itu juz'un min afrodil am. Diwalik. Ketika Nabi ngendikan ya Mu'ad ini uhibbuka. Kowe bayang dong, semua umatnya Nabi juga berhak mendapat status ini uhibbuka. Dan semua umat Nabi juga berhak melakukan wiridan Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husnika. Ora oleh kowe ngarang kitab terus. Wa hadza sharihun fi anal mukhatab bidzalika Mu'ad. La yaf'aluhu ghairuh. Fa innan nabi lam yadhkurhu. Bento kowe. Mergo mau sesuai teks apa? Hadis. Lah nek nuruti ngono ya ora sida ana panduan Nabi. Hadis iku ngarepe Abu Hurairah ya Abu Hurairah, ngarepe Mu'ad ya Mu'ad, ngarepe Bilal ya. Wah aku parmen kok. Aku dudu Mu'ad kok. Ribet. Makanya kalau seneng ya, Pak. Ya ngaji usul fikih nggo syarat. Ya ora kudu pinter-pinter banget. Ora calon mufti wis pokoke. Ya pantes-pantes terus kepenak lah maksudnya nak ono apa masalikul. Terus nanti kelihatan. Makanya Sayyiduddin bin Abdul Salam itu ngotot. Ketika orang fakidut tahuran, orang enggak bisa sesuci. Orang enggak bisa sesuci. Misalnya mustahadah, kalau perempuan itu mustahadah, keluar darah terus. Atau lelaki beser. Itu cara Sayyiduddin tetap harus sholat. Dan dia dihukumi tohar. Kenapa? Ya karena dia fakidut tahuran. Tapi syaratnya sholat kan suci. Itu syarat saya sholat mergo suci. Tapi sholat itu kusida biha at-ta'zim lillah. Jadi wujud sujud itu kusida biha at-ta'zim lillah. Karena saya kita ta'adzur toharo itu mau takmilah. Ketika ta'adzur toharo ya tetap ta'zim lillah itu harus ada. Coba kowe misalnya terus salisul bauli cawe itu istiqadah terus ngegeng. Alhamdulillah cara wajib sholat. Rusak agama kena rai-rai itu rusak. Lah sesuai cara Sayyiduddin. Kalau itu terjadi berarti boleh dibahaskan gini. Alhamdulillah cara wajib takdim ning Allah. Kowe gelem dadi wong Islam sing raine ngono iku. Jadi dibalik. Kenapa sholat harus suci? Karena sholat itu takdim lillah, maka memilih ahsanil akhwal yaitu suci. Ketika suci tidak bisa, maka keharusan takdim tetap. Nah, ya tadi misalnya Tuhan latihan nyai ngomong. Contoh tadi Jong, kalau jemput saya pakai Innova karena Toha Kiai Desa roh iku Innova. Jebule sing jupuk nganggo Alphard. Goblok mau Innova kok Alphard. Tapi kalau pakai Masalikul Ilah kan selesai. Maksudnya Innova iku ya ora Toha iku Innova. Barang Alphard ya alhamdulillah. Karena Masalikul Ilahnya itu pokoknya dia mau modal ngono lho. Tekone Masalikul Ilah kan dene kepen tekone majelis gak. Ya. Angel tuh menerang nol. Innova yo gelem, pentre gelem. Dong ya. Les wae kira-kira ngono, masalah kuliah kira-kira. Yes. Waktu kia. Mohon kula terusno. Malakum la tarjuna lillahi wa qara. Lah niki penting. Mate apa iku lakum mudi sira kabeh la tarjuna ora arep-arep sira kabeh lillahi maring Allah wa qaran ing ketenangan. Orang kok mencari ketenangan di luar Allah Subhanahu wa taala. Kenapa sih kamu kalau ingin tenang enggak mencari-cari Allah saja? Kayak kita lah, kita tenang mergo salat, tenang mergo golek ilmu, tenang mergo nglakoni kebenaran. Itu sudah benar. Karena kepinginane pangeran iku malakum la tarjuna lillahi wa qara. Atas kul bi fadlillah bi rahmatih fa bidzalika falyafrah. Kena Islam tenan, soleh tenan dengan hal-hal yang baik itu kita seneng. Karena mungkin di luaran sana ono wong senenge ngenteni mak. Kita cukup dengan taat iso seneng. Itu luar biasa. Makanya ditakokno malakum la tarjuna lillahi wa qara. Ma ta apa lakum uti sira kabeh la tarjuna ora arep sira kabeh lillahi maring Allah kaya ora arep wa qara. Amin terus.